Polis di Colombia a arestá un muhé na aeropuerto internashonal di Bogotá ku kier a trafiká droga den un barika falsu. E señora Tabitha Lea Rechi di 28 aña a bisti un barika falsu pretendiendo ku e ta na estado. Nèt e kier a subi avion pa bai Toronto, Canada, ku un duanero a ripará algu straño. Ora a puntr'é kuantu luna e tin na estado, Rechi no por a kontestá mesora. A listr'é i a ripará ku e barika di Rechi ta hopi duru i friu. E barika falsu di latèks tabata di tape na kurpa di Tabitha Lea Rechi, ku awor aki tin ku bai sinta un kastigu den prizòn na Colombia pa trafikashon di droga. Radboud Ziekenhuis, e hospital akadémiko na Nijmegen, Hulanda, ta promé ku lo bai publiká sifranan di operashonnan. Ta trata entre otro operashonnan di kanser na pulmon i kanser na ovario. Asina, Radboud kier duna e pashèntnan bon bista tokante nan chènsnan pa sobrebibí un operashon. Tambe e pashèntnan ta haña sa kuantu nan tin ku warda i kon e proseso di rekuperashon lo ta. Den pasado, Radboud a publiká su sifranan tokante operashonnan na kurason i tratamentu di atake selebral. Dor di ta transparente, Radboud ta kere di por duna un mas mihó servisio na su pashèntnan. E sifranan ku Radboud ta publiká ta keda kontrolá promé dor di un instansia independiente. Hulanda pidi diskulpa pa e miles di hendenan ku Forsa Armá Hulandes a ehekutá na Indonesia. Embahador Tjeerd de Zwaan a pidi diskulpa pa e eksesonan ku a tuma lugá entre 1945 i 1949 durante lucha pa independensia na Indonesia. Den un rapòrt di Nashonnan Uní a kondená e manera ku ehérsito hulandes a mata esnan ku ta bringa pa independensia na Indonesia, kualifikando esaki komo aktonan kometé deliberadamente i sin miserikòrdia. For di Den Haag a yega di pidi despensa i a paga rekompensashon kaba, pero esaki ta promé bes ku e despensa ta keda hasí públikamente. E seremonia a tuma lugá na kas di e embahador na Jakarta den presensia di diferente famia dje víktimanan. Niun dje biudanan di e víktimanan tabata presente pasobra nan ta biba den un otro parti di Indonesia. Debí na nan salú nan no por a biaha pa e kapital di Indonesia. Gobièrnu di Indonesia no a manda niun representante na e seremonia. Nunka no a persiguí niun militar hulandes pa lokual nan a hasi na Indonesia. Miles di dosentenan a subi kaya na Mexico pa protestá kontra e reorganisashonnan di enseñansa ku gobièrnu di presidente Peña Nieto kier introdusí. Na e kapital Mexico City e protestanan a paralisá tráfiko. E sindikatonan ku ta representá e dosentenan tin miedu ku miles di dosente lo pèrdè trabou ora introdusí un evaluashon obligatorio pa esnan ku ta duna lès na skol. Di otro banda, ta akusá e sindikatonan di ta korupto i ku nan tin muchu kòntròl riba unda ta pone dosentenan traha. Gobièrnu di México ta bisa ku e poder di e sindikatonan a pone ku tin yen dosente ku no ta kualifiká pa duna lès ta probechando di esnan ku sí tin e kapasidat pa hasi esaki. Presidente di Rusia, Vladimir Putin, a skibi un karta pa pueblo merikano. Den e karta ku a keda publiká den The New York Times, Putin ta splika ku un atake militar kontra di Siria por resultá ku teroristanan ta ataká Merka. Putin a skibi ku miónes di hende no ta mira Merka komo e modelo pa demokrasia, pero un nashon ku ta konfia solamente den uso di violensia. E karta keda publiká na momento ku Merka disidí di duna diplomasia di Rusia un chèns. Rusia kier pa Siria pone su armanan kímiko bou di vigilansia internashonal. Un bosero di gobièrnu merikano a bisa ku nan tin speransa pasobra nan haña mas koperashon di Rusia den delaster dos dianan aki kompará ku delaster dos añanan. Siria, mientrastantu a konfirmá ku nan lo koperá ku inisiativa di Rusia pa pone nan arsenal di arma kímiko bou di vigilansia internashonal.